Alhamdulillah, mottú beci bála lage. Cúkuriya, to one iyanor bála bura ken fode iyan ekkena gori onor page ottún onor audience ore diba. Inshallah. Iya ken lage? Duk óiye no hono? Tuñí hoile beci dhoraila. Hoile dhoraila de, ehón oto dana fai nai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora dekor Mastor Redwan sáb, ibar átor maze gura gura hodún tumor uiththé, daktor sábe tumor ore elaj gorer diriya. Te practically tumor ken óde, hoilla de, iyan onora dekiba. Te goijjó ói bade ekkuare aram faiye no fa, onora yó sammottún video yó faiba. Mastor, duk no hono? Duk no hono. Duk no far hor. Dua goro mastor, fua ka aram óibolla, inshallah. Oto dana hoiye. Alhamdulillah, ator iba nelai félaiye, te ar uggwá keilot asé. Te dunuwa nelai félaibo, onora so, endilla zodi tumor loi hono bái endi duk fode táile zoldi aile babu. Ere nelai diba da, ho. To ebela nelai diba ekkena gori onora so ya. To mastor, iya ken lage? Duk óiye no hono? Tuñí hoile beci dhoraila. Hoile dhoraila de, ehón oto dana fai nai, kengori haite dana fai nai. Ji. Ke ebela iyar uggwá keilot asé, hodde iba goribo, onora saiba. Ekka fusar lin. To onora so, Mastor Redwan sábore goijjó óiye, but deri somoy no lage. To iya bade bála bura onorare Mastor Redwan sáb uggwá video loire forman diye aibo. Bout zai de howa kela zade ken de. Hon diyat, hon mela, hon diyar maze asanor sáte ói zagoi dilla ken zaga asé de iyanor tuli dóijjum dua. Onottu iya ken lage? Alhamdulillah, mottú beci bála lage. Cúkuriya, to one iyanor bála bura ken fode iyan ekkena gori onor page ottún onor audience ore diba. Inshallah, hamaka dim.